Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gaanlanti u Saanan regering ta mei möiti u buta mau sikifi sinyë wanlo pampia u wooko makandi ku Verenigde Arabische Emiraten hën da wanlo oto köndë a disë u goon liba. Di soni aki masa Albert Ramdin tja ko a fesi, a wan nyunsuman komakanda wan nyunsuman kuutu di de bi hoi persconferentie a Dubai. Papa Ramdin seei dë ku president Santokhi a disë u Dubai. Ala de tja ko a fesi taki taa sö de kë wooko makandi ku umeni oto köndë. De kë wooko a disë u visumafschaffing, u puu visum ku de soni koma economische samenwerking ku oto peipei soni heti. Sö gaanlanti ta piki köndë taa de dë taanga taanga a disë u Dubai ta mei möiti u buta mau sikifi a wooko makandi ku oto köndë. Gaanlanti ku bedrijfsleven ku vakbeweging buta mau sikifi a wooko makandi komafa un bi jei kaa, hën de tai di tripartiet overleg. A di wooko makandi dë de buta feifi gaan pisi soni di de kë wooko nëën liba. Fo teni afspraak, fo teni buka de ku gaanlanti mei u wooko nëën liba a dee ten di de a u fesi ta ko. Ma dee soni koma belasting, werkgelegenheid, ondernemerschap, gezondheidszorg ku umeni oto peipei soni eti de buta koma belangrijk soni u wooko a dee liba. Sö gaanlanti ta tja ko a fesi taa di tripartiet overleg sa da gaanlanti rai, advies a dee pisi soni aki u gaanlanti mus sa luku finu finu a dee ten di dë a u fesi ta ko. Gaanlanti ta tja ko a fesi a buka u di minister u gusontu soni masa Amar Ramadin taa wan nyunyun variant ko, wan nyunyun pei corona siki ko. Gaanlanti kë tjubi Saanan u di nyunyun variant naandë sö. Fëën hedi mei bigi u 29 daka u november nöö hibi wan sëmbë an bi an bë da ju te joo ko a Saanan i musu tei hii dee tu corona sipöiti. Hën tu i musu sa lei taa i du wan coronatest di ná longi möön 2 daka, a musu gaandi möön 2 daka. Hën te joo dë a Saanan aki nöö di u 3 daka nöö de o man da i go mei wan coronatest baka a wan kamian te kaa gaanlanti buta. Sö gaanlanti ta piki taa de kë tjubi Saanan u di nyunyun corona variant di ko a goon liba. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.